En þú ert sem sagt að skrifa þarna sem sagt langaðinn og mér finnst þetta rosa skemmtileg bók og þessi frásögn og hún veður svona svolítið fram á eftir í tíma samt með hann hérna sem svona leiðistefið og þú blandast inn í náttúrulega þegar þú ert að smala þínum hérna ferðamönnum sem reyndar ekki að fara til slátrunar en við erum allavega að fjárfletta á. En mér finnst þetta er svolítið óvenjuleg samsetning, þetta er svolítið óvenjuleg bók. Já. Hafðu þér einhverja fyrirmynd eða bara gerist þetta svona? Ég held ég sé klikkaður, eins og þú veist. Ég alltaf að leita, ég ger einhverja bók og allir, frábær bók, fyrir norrænu bókmenntaverðlaunin, við viljum fá 3 svona bækur í einu. Þá fer ég bara svona distractive mode, ég vil gera eitthvað allt annað. Þannig hefur þetta alltaf verið hjá mér. Þetta er mótþróaröskun. Þetta er mótþróaröskunin. Það er ekki tilviljun að ég gæti að tóti nei. Það er ekki tilviljun að getur engin umgengist minn ef maður kæristur og börnin. Ég bara leið og einhver fílar eitthvað sem nú tók mér að segja þetta svo gott. Það er ekki séns að gera þetta aftur, ekki séns. Það er eyðileggja þetta. Það er þér að kenna. Þú eyðileggja þetta. Hvaða pæling er þetta að vera að gefa út á svona mörgum tungumálum og þú ert að gera þetta sjálfur? Fyrst alveg er ég myndskreytur og er svona að leita aftur í ræturnar. Þannig að það er meiri myndskreyti vinna heldur en nokkuð forlag myndi vilja borga. Þannig að það var eiginlega svona dauðadómur fyrirfram að til ég að borga mér heilt ár í myndskreitingum. Þannig að það var aldrei neitt að fara að gefa þetta út nema ég saman. Sástu þetta strax fyrir þess sem myndabóka því að nú er eins og þú segir myndskreitingarnir óbáslega miklar í þessu, mikilvægir í þessu. Já, því að ég er nefnilega búin að vera svona feta með burt frá rótónum í mörg ár. Ég er náttúrulega bara myndskreitir sem fór óvart að skrifa af því að nefndi ekki að myndskreita eftir aðra. Já, þannig að það var svolítið þegar að leita aftur í myndirnar. Já, þegar þaðan kem ég, þú veist, ég á að vera að teikna. En hérna vinnur þetta þá samhliða söguna og teikningarnir eða byrjar á að skrifa söguna, hvernig vannstu þetta? Það er skemmtilega við að gera myndabækur og text á móti, að það pingpongar, inspirerar hvert annað, breytist. Ég skil þetta. Þess vegna var ég líka kannski lengur að þessu sem leiti heldur en forlag myndi við ekki. Þeir forlögin alltaf bara, klárar þetta ekki bara í ágúst, eitthvað, og svo bara prumpar einhver út. Þess vegna fekk ég að liggja með hana svolítið af því að ég var ofta að breyta, henda og... Já, þannig að það er sem sagt, já, þú ert að gefa þetta út á sjálfur vegna þess að það hefði enginn viljað borga þennan kostnað en þú ert líka, það gefið þig líka frelsi og svona að hafa stjórnina sjálfur og geta sjálfur ráðið ferðinni. Já, og líka þessi ákvörðun að hafa þetta 3000 orð. Já. Og ákvörðun að hafa þetta svona litlu broti, hún er pínlítill. Við sýnda einhverjum ritstjóra þetta hérna af því að Íslendingar eru ennþá íslenski ritstjórar fastir í 19. öldinni einhvern veginn. Fyrsta sem hann sagði var hérna, hvað er það svona litlu broti? Jú, að þið voru að reyna að selja ferðamönnum þetta, Dummkopf. Já. Og þeir eru alltaf að hugsa um einhver svona brot, einhver svona jólagjafa, eitthvað svona jólamarkastót með gullletri framan á. Þú hefði nú kannski ekki sagt Dummkopf við ritstjórann. Nei. Ég náttúrulega að leiðsegja á 3 tungumálum, ensku, þýsku og spænsku. Þannig að frumhugmyndin að þessari bók, hún kemur út úr því að vinna með ferðamönnum. Maður allavega búin að fara 30-40 ferðir þarna út af Vík og tilbaka þegar ég svona fór átta með býtu, já, langafi minn er hér, þannig var ekki frænka minn að segja það einhvern. Hildur Hákonardóttir, móðursystir mín, og gaf mér endurminningarnar hans. Skemmtilegast náttúrulega að koma að staði að hann var næstuði úti þegar hann var að fara yfir á hann og 2 menn. Þeir drukknuðu næstu að þau voru svo fullir, sko. Og þetta er sagt frá svona skýrslutöndum mjög svona fínt. Svo hættir hann að drekka og verður hluti af þessar hreyfingu við að þurrka upp Ísland. Endar með þjóðaratkvæðagreiðslu 1908 og síðan verða lög 15 að ekkert alkóhól í Íslandi, sko. Og svo framvegis. Og þá fór ég að hugsa, sko, nú ertu búin að vera að bladra allt þetta. Okkur gerur ekki bók úr þessu. Og ég líka náttúrulega reynslu sem rithöfundur, getum árin. Sérstaklega árum áður þegar ég var eitthvað. Meina bók sem gekk ágætlega á Ítalíu og gengur enn, bókasafn Mömmu Huldar, þar sem maður er kannski kallaður og er svona að láta segja frá einhverju fyrir framan bekki, skólabekki. Og það var svona hugsað tilbaka, það var svona, ég sem alveg sem ekki borgabarn, eins og eiginlega allir vinir mínir, allir þessi rithöfundar sem eru að skrifa bækur sjálfan sig að labba niður Laugaveginn og guð minn góður hvert sjá þér þar og labba upp aftur, eitthvað svona við erum allir þar, sko, ég nefnilega bækurnar mínar allar fram að þessu að vera svona og ég hugsaði, þú veist, það væri nú gaman að gera bók næst, ef ég verið einhvern tímann kalla að kynna Ísland, sko, stafra standan eins og api, einhvers staðar í Norður-Ískalandi
og vita ekkert landið mitt. Það var náttúrulega gaman að segja, heyrðu krakkar, ég héðan, ég hef þess að sögu, þú veist, þetta Ísland og þar eru eldfjöll og bla bla bla. Og þetta virkar því margir að dóttir mín sem ég sá, þegar hún flaug inn hérna þegar bókjaðan komin inn, og sá hún eldfjöllin þegar hún var að fljúga yfir. Og svo var ég að sýna þeim bókina viðskipti og hún er náttúrulega í bókina, það er mynd af henni. Og þá fattaði hún eldfjall, hún er 30 ára, þannig ég hugsaði, já ok, þarna náði ég alveg niður í 30 ára. Og svo er þetta nafnspjald líka, stundum er þetta bara ágætis bók til að koma að staði hvort ég er að fara að keyra með hundleiðilegt fólk í viku. Af því að þannig er gert grín á ferðamönnum. Þannig þú getur hætt við þá? Nei, maður myndi aldrei gera allar, maður myndi endast lengi í bransanum. En það er svona að mæla hvernig fólk þetta er og hvað mátt fara langt í húmor, það er menningarlegt atriði. Átin okkur fegin flýtir, för að morgni hvíta bítið.